Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya doakan yang menonton video ini, bagi yang sedang sakit, segera diangkat penyakitnya oleh Allah dan dimudahkan segala urusannya. Baiklah, bagi teman-teman yang sedang mengalami batuk kering maupun batuk berdahak, di sini saya akan berbagi resep alami yang sudah sering disampaikan oleh Dr. Zaidul Akbar, di mana obat ini mampu mengobati batuk berdahak dan batuk kering. Caranya sangat mudah ya teman-teman, tetapi banyak di antara kita yang belum tahu cara membuatnya. Bahan-bahan yang akan kita gunakan juga sangat mudah ditemukan di sekitar dapur kita. Sebelum saya lanjutkan, alangkah baiknya jika kalian subscribe terlebih dahulu channel ini supaya saya terus bersemangat lagi memberikan informasi seputar kesehatan alami. Oke teman-teman, di sini saya udah siapkan beberapa bahan ya. Dan bahan-bahan ini menurut rekomendasi Dr. Zaidul Akbar. Nah, bagi kalian yang sedang batuk, silahkan kalian siapkan bahan-bahan seperti yang sudah saya siapkan ini. Nah, untuk bahan yang pertama yang perlu kita siapkan adalah sereh sebanyak 1 batang. Ini sebelumnya nanti kita bersihkan dulu dengan air ya. Kemudian ada jahe 1 ruas jari kita. Ini cukup 1 ruas aja ya teman-teman, tidak perlu banyak-banyak. Lalu ada jeruk lemon 1 buah. Ini sebenarnya pakai jeruk nipis ya teman-teman, tapi kalau mau menggunakan jeruk lemon ya nggak apa-apa. Kalau saya menggunakan jeruk lemon ini. Dan yang terakhir adalah madu asli secukupnya saja atau sesuai dengan selera kalian. Kalau saya biasanya menggunakan 2-3 sendok makan teman-teman ya. Oke, baiklah kita mulai caranya ya teman-teman. Pertama-tama ini kita bersihkan terlebih dahulu serai ini ya. Kita cuci bersih, lalu nanti ini kita geprek. Boleh juga kalian potong-potong menjadi beberapa bagian kecil. Selanjutnya kita bersihkan jahe dengan cara dikupas dan dicuci menggunakan air bersih ya. Lalu kita potong-potong menjadi beberapa bagian seperti ini. Jahe ini banyak sekali khasiatnya ya teman-teman. Di antaranya mengandung zat antioksidan dan zat inflamasi, sehingga dipercaya mampu mengobati infeksi dan peradangan. Setelah kita potong-potong, kita masukkan ke dalam wadah dan kita rebus dengan air sebanyak 350 ml. Ini kita diamkan sampai 10 menit setelah air mendidih.
Nah, setelah kita rebus, kita saring airnya dan dimasukkan ke dalam gelas. Nah, teman-teman, ini kita diamkan terlebih dahulu ya, supaya airnya menjadi hangat. Oke, ini airnya sudah hangat ya. Lalu berikutnya kita potong-potong jeruk lemon atau jeruk nipis yang tadi, dan kita peras airnya secukupnya saja ya teman-teman. Nah, yang terakhir adalah kita tambahkan madu asli sebanyak 2-3 sendok makan. Kalau misalkan tidak ada madu asli ya silahkan teman-teman pakai madu apa saja supaya rasanya lebih nikmat. Dan ini sudah siap kita konsumsi ya teman-teman. Minumlah ramuan ini secara rutin setiap hari 2 kali, yaitu pagi dan sore hari. Setelah rutin mengkonsumsi ramuan alami ini, insya Allah batuk kering dan batuk berdahak Anda akan segera sembuh. Ini adalah ikhtiar ya teman-teman. Sangat rekomendasi banget buat kalian yang sedang sakit batuk, karena saya sudah mencobanya sendiri di rumah dan alhamdulillah sembuh. Selain mengobati batuk, minuman ini juga dapat meningkatkan kekebalan tubuh sehingga tubuh akan terhindar dari berbagai penyakit. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya video kita hari ini. Jika menurut kalian ini bermanfaat, silahkan di-share ke media sosial lainnya agar bermanfaat untuk orang lain. Terima kasih dan selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.